Ka a ŋmaai dabisili maa ti ma shɛm. Naawuni n-tiri bia, di chɛ ka bia zo tuhili a mini a yura. Mister Abba, di tu ni a chahi bi chahi zuɣu maa, di zooya pam. Na bi chɛ baaba maa bia, n chɛ ka o bi. Wula, Saida, alaafee? Alaafee. A ni bɔhiri ŋɔ, a bi mila binshɛɣu din zuɣu ni kpɛna. Wula ka m ma daa yɛli? O daa bee ni ti yɛn kpɛrila daba ayi, ka dali la n ni sɔhila ma nyin daa kpe, zuŋɔ man yɛn kpi, di zuɣu ka n kpɛna maa. Mama maŋa o yiɣisi ka a chaŋ ya. Queen, ya ka a chaŋ? Queen, zani ma zani. Ya ka a chaŋ? Dun gari timso. Gari shɛli din ʒiya ŋɔ. Queen zani ma. A nya a yili ŋɔ, a yɛn be luɣ shɛli polo kam zaa, nimaani ka m mini a naanyi chaŋ zaa. Ka chɛ n-ku dundoli ŋɔ zuɣu, ka di pa ni m mini a n-doli zuɣu. Mister, a bɔri ma. To yi bee ni shiri baŋ ni a bɔri ma kaman a ni yɛri ni a bɔri ma shɛm maa, nini labimi ti doli guri maa zuɣu. Doli a maŋ yɛla. Nyin dee ni bi doli duu ŋɔ ni. Naawuni zuɣu yuŋ ŋɔ n nyɛla ŋun yɛn yi. N kul yɛn kahila n nɛma, nyin dee ni bi doli duu ŋɔ ni. To a mi ni bɔri ni m be yili ŋɔ ni. Nyini a nya a zuɣu a zuɣu nyɛ ka alapile paaki a wumya bɛ o saha shɛli kam zaa queen n zuŋ maa n yɛro ɛɛ Sɔhi maa, so sa ti lan chirigi ma la duu puuni, ka yɛri ma o ni nya di zuɣu ni o ni booni bibihi shɛba na ti zaani kpe. N daa lan nyɛla wuntaɣ kulikullan so zali bɛ tuma ni, ka n daŋ goon a mi, ka daa bɔri ni a ni naai tibili n-kpe ma bee o? Mister Ba, di deei shɛli n gba daa kuli kpe daa ni yirina ka o lan taɣila jibilifu ŋɔ zali soli n-zali kɔna ŋɔ maa yɛli o yɛltɔɣa. Ka n daa kuli nya o ka viɛviɛli zuɣu ka ŋmaligi taya nima kuli daŋ n-wuɣi ni o ŋɔ. To mali la m-bala, a ni nya so n-tɛhi ni kum mali o, ka o ti wuhir a la nim ŋubili. A nyɛla a bɛ o. To zuŋɔ ka ti yɛn yɛla, a zuŋɔ zani tariga. Hii? A zuŋɔ zani tariga. Ti pa ti lan wum ka nya, ti pa ti lan wum ni a zaŋ bi so na ti zali kpe bee bi so yɛn gari ka a taɣ o zali. Naawuni zuɣu ka n yɛr a maa, dindali maa zuɣu a ni chɛbisi yili ŋɔ. Ka yɛli ka a ku yɛn ti ti ŋɔ. A ni shiri zaŋ paɣa ti pua ka yɛli ka a yɛn ti ti ma. Oh, get out! Wum o yɛtɔɣa. Ŋun yɛri ka a yɛra. Ka a shiri yɛn da kulikuli ka taɣi zali mini taɣila ka bɛ mali dari kulikuli. Eh? To m bɔri ni n yɛla maa wun kui ni yɛla maa. Naanzu ka sa ti wum bee ti ti bi ti ʒiya ni ni a zaŋ paɣa ti pua bee a zaŋ oi yɛli dali maa a chɛ yili ŋɔ. A mi bo yɛltɔɣa ka o be shɛm eh? Ka o ka o o yɛn niŋdi n zaŋ so bia n ti pua Eh, ka bi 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 dariti ti ashee ka ti niŋ. A mi ku nyɛ niri n tiɛha ni nambo nira ka o ti wuhiri a la ni ŋubili. Ni ŋubili. Ni ka zaŋ binyɛra maa yi yom ka a ŋmaligi yi. A ni daa ku da namdala tooi la nɛma, bɔ n-dali ti o ni laɣi kulikuli nim maa ŋun pirigi ti ba. Ka gabi ka bɛ nana ti zaya la. Zuli di ka chɛri la. Sama ka ba yi ye binyɛra maa la a a nyingoli. Dɔɔ ku bahi laɣisi. Ya, Saida. Sawola. Afe. Oh. Lagɔr. Naa. Lagɔr bɛ wula ya. Ay, Saida. Ay, abu baba. Yes! Wula m-bala? Yes! Oh, Saida! Hey, I love you, I love you, I love you. Mr. Wula m-bala? Oh, Queen! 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 Wula. Queen! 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 Nya. Saida, nyama, nyama mama. Yes! Saida! Oi! Ŋɔ ŋuna ma suhupiɛlli m-bala. A ni ya, Mr. Di tu ni ti ti paai ti tuntɔŋ. Lala. Saida. Ya shɛm. Di lan tooi gbubi binshɛɣu zaŋ o kpe. Lala. Zaŋ o kpe ni kahi binyɛra. Wa, galli ŋɔ. O ni puli ka Saida niŋ shɛm maa. Saida. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Di damda, di damda, biɛla biɛla. Saida. Saida wula. Eh? Saida wula. Wula ye. Wula kana. Chɛli kum suŋɔ ka yɛli maa. Latifa ni kom o sɔŋɔ. Foma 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 foma. Foma foma ne kura. Latifa! Latifa! Doro doro doro. Foma ye foma an bɛ binshɛɣu din nɔ nyini an bɛ binshɛɣu din Naawuni zuɣu zambalan paa nya ko a bini maa di shiri wuhi noli fiɛ ka niŋ noli ni kom o sɔŋ o. Ee, a be yili ŋɔ bi tooi nyɛ galli maa. Zuŋɔ Latifa kuna ni o ti dɔɣi bia ti ma ka n nyɛla ninsal so ŋun yɛn yi n-kuli a bia maa. M poya ka bi labisi Naawuni Latifa, a ŋmala ʒiri. A ku tooi, binshɛɣu ka a ku tooi niŋ. A, foma, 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 wai gaafara ka a naan chuɣu fabili fabili shɛm, a naan chuɣu puhi kuɣu shɛli ka a niŋ kom ni nɔsi. Hey, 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 di, di lan gbaagi o. Ti, hey, sani nimaani. Yom kpɛma, kpɛma ka maa nɛma zaa a shɛriga. Naawuni deei o suhigu ka ya kom yina kom chani la di toli ka di yɛn karina ti doli kpe. Latifa n jɛfiri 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 ni dee kuli jɛna a nyɛ sabilim yom ka a yiɣisi Naawuni a ku tooi kuma paɣa mini bia a ni dee yini ŋɔ a zuŋɔ yuma a la ka binkpaɣu sumdi ka a mi nyɛ ka foma ka pa foma foma a bi niŋ shɛli a bi niŋ shɛli o ŋmarila ʒiri o ŋmarila ʒiri nyima eh Saida foma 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 a wuhiri. tooi kpuɣi a baaji, mani mi kpuɣi a baaji. Tooi kpuɣi a baaji. Come on. Naa su nyɛma nyini an kpi ka o lahi bi kpi an kpi ka o lahi an mi ka dɔɣitɛli ni o di ti naa zuwa o di ti yɛli o di niŋ gali o di ti gali ka a niŋ di zaa niŋ o hali ka lahi huhiri o puli ni a niŋ o lala maa di bi saɣa ka a kana ti tooi kom sɔŋ yɛ ka a tooi kom bɔɣa ʒɛya gula. A zuɣu ni ka a ti ka ni ŋun ka a yɛn jɛli doli ŋun ka a yɛn jɛli doli. Chala chala din che a nyɛ ti ŋɔ maa foni ko dɔkta ni yɛli ni di viɛli pam n ti di papu nima ku dalimina na bi zaŋli taai ka di kaya ʒiɛge Bɛ ka diɛmdi tiŋ maa nyubu a wumya bɛ o? La n dina buta ok din ŋuna mi ka niŋ fa waɣali ni di nyubu a wumya bɛ o? Oi din di viɛli pam ti paɣa puuni nima a ka a chaŋ chaŋ di damdi kpakpa a wumya bɛ o? O ni lan ka yuli ŋɔ maa, binshɛɣu pumpɔŋ nyini ku su yuli ŋɔ, a gba a yo binshɛɣu kama zaa a niŋdi a yuli. Naawuni zuɣu n zaŋ ba lan paai n kuli bala. Ka Saida, Dɔmiya n kula niŋ ba niŋdi kpakpami ka su kom ka yina yaa. Balim balim a dɔni n su kom ka yina pumpɔŋɔ yaa. N ka nya, chɛ a nya duu mini duu ŋɔ. A duu ni duli m-bɛ kpaŋ wula gbaɣisaŋ. Aremado! Are, aremado! Aremado! Ay, zima fire. daa yina. A mi ŋuni? Ka ŋun zaa dunduli ŋɔ jɛrijɛrigu maa. Bee a yaa ku kana ka Mr. Lukman ka a ti kara yihi ma. A chiba ŋmani nyam man yɛla saha kam yaa yili ŋɔ mani suli man tuzo n bala. A tuzo n bala ka o daa ka ti ma yɛri ma a daa ʒini a tiri o zuɣu. Ai jimo yɛla ni. Maa gba daa pahi gba ka i kari ma. Ai. Hey! Hey! Bɔnyi nyima! A bi do nyima ni ka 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 n ka nya paaka n ku nyami ma n ŋmaa nyangbaŋ ŋɔ. Eh eh. N nya je n di nya n ka nya. Ku jia ka n ka nya. N ka nya. A yi nyi ni n je ma faaya m-bala. Ka zilima faaya, man zilima faaya n-lee A ŋma jifa nyangbaŋ jia ŋɔ ya nya, n je ma faaya m-bala chaŋ mini o chaŋ ka juyi nya gbaai ma ka n juyi ni ka a kana ti je o chani. Bɔ a yi nyi. Ti bɔhi zilima faaya, man zilima faaya m-bala ka n chaŋ ti zaŋ o na yaape. Ee, Joyi! Yaape zilima faaya m-bɔŋɔ ka Joyi! ti maa. Yuma je yɛŋga o. N yuli nyɛ ŋun viɛnyɛliŋga. Yuma je yɛŋga. Jima faaya, yɛlimi o ti o baŋ. Yuma je yɛŋga. A nya nya jin kɔɣili ma, eh? N ka nya yaa, n ka nya. Yɛn yɛ a nya, eh? N ma yi ni, n jin baya. Bɔn jima faaya. Yɛn jaya jaa yin to. Ta gba jaa mali chai. Foon nim bahi yoli. A yi mi na bo. Nyin ŋuni? Nyu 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 ma nye. Nyi ma nye. Ach nyi. What is your name? Ayuli. Nya nye ich. Abiji mo nye yan cheche nya chu. Manga ya wai. Nya poyo akoch. Manyi iyo mbaya. Kami ma. Abiji yan cheche nya chu. Nya poyo manga ya wai. Akoch. Manyi iyo mbaya. Abi mi ma yuli mbuni Alhaji lambu nyina paka na puka ali labzoro zaba ko yela kunya ma bang bang kam ba. Ade mado. Ade mado. Hey! Kaya jo bunya. Manyi. Nyungwe. Manyi. Nyungwe. Ajo bunya. Chaman bani. Nyanya manyi. Jani nye yon buya yanyi. Wu jani buya yanyi. Nye jo jan buya yanyi. Kalan buya. Enyi wai pam anje nyi anyi pam. Nyama. Manyi jango. Nyi jo ku buwa ha yi. Nyina abi mi man ka bone ade krezo ade mado. Aje krezo nyi jo buwa. Chicha kanya. Kujiya kan kanya. Eh, yin yi ga chim. He cha. Ya ya nya. He cha. Ngwa. Ya ya nya. Ya ya nya. He cha. Ya ya nya. Ya ya nya. Cha ya wa. Aje ngui. Aje ngui. He cha ya wa. Ya. Ka bɔra bara. Ya. Bɔra bara. Ya. Wula. Mani ya ya mbuoni. Mani. Wula mbuo. Oya ya. Eh. Njunja junko ya mpa. O to vamia masana. Mbemba. Vamia ngolo. Mbemba. Kuje ka Ya masana nyama. Ah ka Ah vamia. Wo ka tibil fu la ilaha illallah. Mbemba mbemba. Kuyi ba ni nya. Koi. O kara la ka ku. Hey! Ka Ya ya. ya ma nya ra pa ba kuna bo. Karma vamia vamia. Vamia Vamia vamia. Vamia vamia. Ina to je fa. Ya to je fa. Mbemba. Mbona mbemba mbemba. Ka la ya ba ma wo. Mbemba. Mbemba desire mbemba. Nya jo ayo fa ni. Mbemba. Ayo fa ni. Mbemba. Yinya che. Mbemba. Mbemba. Ayo fa ni. Mbemba. Karma karma. Nkuva, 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 uyu mbuya nkuva. Buya ka kanya. Uya nkuva. Eh buya ka. Vamia vamia. Nkuva, Vamia nkuva. karma. Kama. Nkuva. Oh, ashe na ko. Mbemba, mbemba. Ya! Ya ngoni. Toti ko sama pa. Ya Sama pa. Ya! Jeffrey, Jeffrey, Jeffrey. Wula, wula, Ja aje ku. wula, Jeffrey. Aje ku ya ngoni. Wula, wula, Jeffrey, Jeffrey. Jeffrey, Jeffrey, Jeffrey. Ya ya nya. Sani jɔn. Jeffrey. Dari na ka yi ti Ya! N be Ma n fa. nya jɔ a yɛn fa N nyɛ. be n Ka fa. chɔɣifu zaa nya a fa. N be n fa. Ka di ma shee fa fali maa. Naawuni n be n fa. Ɔ, a ko ka chɔɣifu N ko Naawuni n be n fa. Nya jɔ a yɛn fa nyɛ. N be n fa. Nya jɔ a yɛn fa N be nyɛ. n fa. Wa chɛri n fo. To zaŋ maa pa. O sun chim ma, o sun chim. Zaŋ maa pa. Ayi chɛla ayi. N ko n ye polo. Ah, Naawuni n be n fa. N be n fa. Wayo! Wayo! N be n fa. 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 Shege. Ah! A shɛla bo Ma chɔɣu. ya o. Naahuma shɛla nyɛ ni kana n ti bɔri kuyi ka bidibiligu ko ŋmɛ n gbuna zaɣ chɔɣufu zaa ha. Ta nya gunya. A chɛmdi maa ni n nyɛ ŋun gbuna. Ai ai taba a maŋa bi chɔɣufu zaa. Ta ya gunya nya nya. Ha! Ama ma ya o. Anya o. Chi ko chanya ka cho ti nya. Ni a ta ta ku gbagu. N ku buo ka ku nyo nyo. N ku nyo nyo. N ku nyo nyo. N ku nyo nyo. Nyama, din bɔri ka kana n-ti kpahi a ʒini din biigi. Ku yɛn puui jirili pahi. Jirili mi puurila nyin taali, a ku niŋ li. Doo ŋɔ ŋɔ ni mi puuri maa. Allahu akbar. Rabbana wa lakal hamd. Allahu akbar. Ka bole bole ye a pakɛti ni luna maa. Di daa pɔbi, di daa pɔbi n nyɛya. Kɔi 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 lahiʒibisi. Bɔbini m-bala. Woi! Ka daa zaŋla paɣaba kpɛri na yili ŋɔ nti zaŋdi bini ŋɔ niŋdi ba. Eh? Nti zaŋdi bini ŋɔ n-niŋdi ba. Bɔbini m-bala. Naawuni so ni yɛli a Ai, mani ai, yɛla palli ŋɔ zuɣu. Ai, a ti domi ka ban nyɛli man ni zaŋ ti bɔhi ti bɔhi ti ti bɔhi baya. Naawuni so a bela mi tiŋ maa man di boli tiŋ na kana ka ti a bela mi. Ai, din soro kam kam mani, bin ŋɔ kam mani. Ka yɛli bua n ʒini maa. Kam ma, palli ŋɔ zuɣu ka di doya. Naawuni zuɣu, palli ŋɔ zuɣu ka di doya. Ai. Ka pɔri Naawuni. O ka yɛn gbubi ŋɔ bini. Ai. Ma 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 ma, man zuɣu man bi shiri tiŋ gba. Eh. Man yɛli ku yɛli shɛm bala, yɛn zaŋ Saida. Naam. N lee yɛn kpe jiŋli ni ka kana ka wula ka a nyuri shɛli ka shɛli n-saya? Sisto n din. Nyini bɔ a bɔri kpe. Sisto n din di bala. N ma nyama. Ni bɔ n-nyɛ a dini? Bɔ n-nyɛ a dini? N bi yɛli ni o lan ʒiya ka a miri to a ni baŋ a saba lan kpe m-bala. Ŋmaligi nimaani. Sisto ŋuni a yi ti ku kana a ku wuhiri a halli. Ŋun chɔɣisi ŋɔ ŋun zuɣu be ka chaŋ zuɣu ŋɔ, ka o siɣili lana. A ba poli maa ni ku loogi maa, di nyɛ a nini ni kpe niriba shɛba. Nyini bɔ a gba gbubi bini ŋɔ maa. O saha kaman na nyɛli ka tahiri o zuɣu ka a kana maa. Ŋɔ wuhi ni o zaŋdi paɣaba chani na yili ŋɔ maa. Bini ŋɔ o sani kaman nyɛli ka tahiri ka a kana. Ka a gbubi li ni a niŋ bu. Hey! A ti kpana n-gbubi lala bini chana yili ŋɔ a ni baŋ. Hey, Saida, n yɛn kpe jiŋli ni kana, yi ka a baai niŋ shinkaafa bini tam, man di leei jaara binshɛɣu kam. Man zu naŋgban chuɣu n-yɛn ku ma. Ka niŋbu. Yi ka a niŋ bindirigu. Eh? Yin maŋmaŋ ni ban ʒiya maa kummi ban. Bin maha ŋɔ maa di malila dibu ni. A di yiɣisi kpɛna ti gbaai mi. Kpam maa ni zaya maa a ku niŋ biɛla tam di ku lɛbigi. Ka n ku ʒiya ŋɔ ka kpe n-ti niŋ bindirigu taataai. N na ku ʒiya ŋɔ maa n yɛla kaani. A niŋ bindirigu ti ma nyin ti ni n nya n ʒiya shɛm. Paɣa yi mali pua o bi duɣirimi. N waya ka m mali ŋɔ yɛn duɣi taataai ti. Nyɛ ma tiŋkpaŋ baan dɔɣi. A mi na man kum na yili ŋɔ ni ti duɣiri tira ka a di n kum n na ni bɔri shɛli zuɣu ka n nyɛ n ʒiya ŋɔ ka Latifa n-nyɛ ma. Ŋuni kuna ni o ti go n ʒiya n ka saha ka ʒiya ni o diri wahala bee n go m mali ti a ni o duɣiri ti ma ka duɣiri so kaman kuna yi. Ti na be nyɛsali fuyi ŋɔ ka a gba ʒiya fulan n chaŋ duɣiri ti daa ka a di. cham ka chɛ. Man ka a yɛri lala, Saida. Wula ka tahigi n-di noli. Eeh! Saida, lihimi n ninni, di zaŋ a nini labi kpaŋa. Laa ilaha illallah, wummiya bia la ka a taali n-chɛ ka a su kom neei. N-chɛ ka a su kom neei m-baŋ India kpiinyinim zabiri zaŋ pahi a zabiri ni n-ŋmɛliŋmɛli ʒiya. A ni tuma mi ni tiŋkpaŋ baandɔɣu. Oo, man mina ŋuna nyɛ tiŋkpaŋ baandɔɣu. Eeh! Saida, man mina ŋuna nyɛ tiŋkpaŋ baandɔɣu. A ni be a ya mɔri maa ni maa, a na mi n-kana ya ŋɔ ti di daa gba. Ka bɛ zaŋ a na ka a ti nya dahima hal ka ti booni mani ni tiŋkpaŋ baandɔɣu ka a taali man ŋɔ n-taali a pooi ma ni ŋɔ ni kul niŋ binshɛɣu kam zaa a zuɣu maa, a bi paɣi Naawuni, so ka a yɛn tuma Oo, a chɛ ka n su kom ni. To a malila saha ni a tooi chɛ ka n su kom ni, amaa a ka saha ni a yɛma ni n duɣi ti a ka a di. Biɛrim ŋɔ yaɣiya. A ni daŋ kana gba nti daŋ kpuɣi binshɛɣu n nuu maa ka a zo kaman chi zaŋ li ka ti vurila n-chɛ ka n su. A chɛmi ka n su kom ni amaa a ku tooi chɛ ka n duɣi paai ka duɣi zuɣu kaman Nyama, Saida, Naawuni yuwa pam, a ni mali binshɛɣu ŋɔ zuɣu, Naawuni bɔha ka a baŋ ni man pala bɛ ni ti ti so ninni. A ni mali bɛ pu shɛli a ni mali ŋɔ maa, dini n-tiligi a. Man mini ŋuna nyɛ tiŋkpaŋ dɔɣu. Nyama ŋun na ʒi mi fɔŋ ni ka bɛ zaŋ a. O chaŋ furi so ka ya ŋɔ ni wum n dama bɛ yɛli ni di mali ma. Ooi zuŋɔ bihi ŋɔ. O biɛri ŋɔ din ti kuma ka naɣila ʒiri. Di niŋya ka a mini Latifa ka Shetɔni daa kpe yi sunsuuni ka a kar o bahi ti na. To zuŋɔ daba ayi mi, Latifa ka alaafee ka ti zaŋ o chaŋ dɔɣita ni ka dɔɣita ti yɛli ti ni Latifa kpuɣila puli. Di tumi ni yi bɔhi bia maa ŋun su puli maa, dama zuŋɔ jira ata m-bala ka o be yili ŋɔ, o ni be n-yaŋa yuma ala. Yuun pia ni ayi n-chani yuun pia ni ata m-bala, o mini wahala maa. Martin n-kulahi tooi bɔhi o lala, Domi a daamiliya paɣa m-bala, ka Shɛtɔɣu ni daa kpe yi sunsuuni ka a kar o bahi ti na. Ka o ti ka alaafee ka ti tuhi ashibiti ka Naawuni ti niŋ ka tari ka di yɛli ni tamaha m-beni. Ka a yuŋ so lan beni ni ti kar o sariya ni ti nya yaɣ o nya li. A pali kuma, m bɔri ni n ti a lahabali ka a baŋ ni Latifa ni daa be yili ŋɔ maa, pa kum n-daa mali o bee? Latifa mi daa dirimi n-tiɣira, ka do so mi puhiya ka o pun zaŋ na pɔi ka a ti naan kpuɣ o maa. Latifa mi na ʒi n-niŋ amiliya luɣ shɛli polo n-yɛli piligu o niŋ amiliya. Di zuɣu m bɔri ni m baŋ sa, ti ni bɔrimi ni a baŋ ni kaman Latifa mali puli, puli maa mi nyɛla a dini. Dahin shɛli n-kani ka a ni tooi zani maŋ tooni yɛli ni ka a puli nyɛla. To di mi di tuya, eh, ni di bɔh o viɛnyɛla, ka o yɛliya ŋun zaŋ o ti puli. Ŋun yɛn tim a bia maa, o ni kuna maa, o bi nya li. Yuun pinaayi chani pinaata, ka Latifa na mini doi, o na mi, o na mi dee, o na mi wahala maa. Nyini ŋuni ʒiya ŋɔ, bɔhimi o, o na mi wahala maa. Ka ti kuna ti jira ata sunsuuni, ka yi ti boli ma na ti yɛri ma ni dee yɛtɔɣa, bɔhimi o. Chɛli m ma nya nyini ni yɛli shɛm maa, ai, nyini boli ba la. Ai, zaŋ nyɛma din lee nyɛ Naawuni zuɣu, din lee nyɛ ŋɔ maa zuɣu ka yi boli ba maa. Nyin chɛli ma ka man kuli. Niŋla. Aa, ka, ka a mi ti kuna yaŋa nti nya li. Ŋun yɛn, ŋun yɛn ti ma li maa, o ni kuna maa, o bi ti ma. Nyin maŋmaŋ a sayida ni kuna yiŋa, a bi, a maŋmaŋ bi nya. N jɛviri nyini lalalala n daa kari ma yom ka a bahi n gbali. Ŋun paai suɣili zaŋ n gbali bahi. Ai! Bɔhim ma ba, biɛli maa ba ni a ma ka bɛ waha. Yi zaŋ ma bani zaŋ a chaŋ asibiti, bani mi a ni puli maa shɛm. Bɔhim ba ka bɛ waha. Yi mi bɔra yi bɔhimi o, o wuya o ni nyɛ puli maa luɣ shɛli. Mister Lukman, n yɛn yɛl a mi ka a baŋ ya. Tim ninkura jilima ka ti kɔpiɛlli jilima. M bɔri ni n ti a lahibali ni a tim kɔpiɛlli jilima. A yi bi ti kɔpiɛlli jilima, a bi ku nya kɔpiɛlli. Naawuni zuɣu kɔpiɛlli yi ti di maŋ jilima, di yi deei jilima. Amaa kɔpiɛlli maa yi bi ti di maŋ jilima, di deei di jilima. Di ku nya li. Dinzuɣu yɛlimaŋli n tin ya jilima ka zoli ya vi pam, ka di nyɛ yɛtɔɣ suŋ bee hankali yɛtɔɣ sɔŋsi yi di boli ma na ni ti yɛli ma. Amaa di ti nyɛ ŋ-ŋol yɛtɔɣ yoli yɛtɔɣa ka yi boli ma na ni ti yɛli ma, kumiya chi ti lan boli ma na ti yɛli ma. N ti zaŋ a suhu sɔŋ tiŋa ka tɛhi ni yɛtɔɣ shɛli a Ma ni ku zaŋ o suhu sɔŋ tiŋa. Bɔhimi o, ŋun yɛn ti ma bia maa, o ni kuna maa, o bi nya. Amaa di ti nyɛ ŋ-ŋol yɛtɔɣ yoli yɛtɔɣa ka yi boli ma na ni ti yɛli ma, kumiya chi ti lan boli ma na ti yɛli ma N ti zaŋ a hankali sɔŋ ka tɛhi. Lukumana do mi o ni tiriti so ninni maa. Amaa o yɛlimi ka chɛ. Ni chɛ ka o baŋ ni nyɛ so. Ya ni chɛ o baŋ ni ti ni daŋ ni shee jɛmbili na ʒi bia. Anya. Anya. Kunya kumla nungwan changin da abu ni mala kama binshɛɣu muɣisima Waya chikata. Binshɛɣu muɣisima. Muɣisi ŋuna binshɛɣu muɣisima. M bɔri ni m bɔha. Wahu ni tooi wari kpakpili yɛn ka bina nyɛri yuɣim pili yɛma. Dim yɛtɔɣa doli. Latifa ba boli ma na ti yɛli ma ni Latifa ka alaafee ka bɛ zaŋ o chaŋ ashibiti ni ka a ti na ŋun malila pua ka bɛ boli ma na ti yɛli ma ni ni m paɣa mali pua. Manager, a yi tuma maa yaa ka bini ŋɔ mi ka a chaŋ a suhu yiɣisira. Chɛ ka ka kam puli n-nyɛ li. Manager, di vihi maa maŋa domin chɛ ka yɛn daa vihi maa niŋ maa n tooi ku niŋ bia puli ŋuna tɔhibu yim ka lɛbi puli. To chɛ ka m bɔha yuma ala ni niŋ amiliya yuma ala ka o be n yiŋa? Eeh man daa pun yɛl a. Ihi! Tɔhiri gbaŋ maa zaa din bi niŋ zuŋɔ chira ata m-bala ka o lib o ba yiŋa. Ka ti mali pua ka yɛn lihiri n ninni. O ni daa be n yiŋ la, bɛ ka o daa niŋ? Ehe, to mali daa yɛli shɛm maa, din tooi niŋ ka o kpuɣila puli maa n-zaŋ kuli. Bee a mi o ni daa beni zilisigu shɛli daa be a mi o sunsuuni, a daa tooi nyari zilisigu zilisigu maa n-nya. Chikata, a nya a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa? Naawuni zuɣu paɣ ŋɔ ni tooi taɣi at any time, I mean how? Paɣ ni tooi taɣi zilisigu shɛli daa kani, amaa o mi ni tooi taɣi. Di zuɣu kaman yɛli maa, kaman nyin ni ʒe yɛli shɛm maa, n ni tooi ni ʒiri ka a ŋari ma. Kaman yɛli shɛm maa ŋuna, n ku tuui. N dii pahi n suhu ka lihi ka ti nyɛ nya, dama a yi ʒini n-viɛhi a maŋ viɛnyɛliŋga, din tooi niŋ ka di nyɛla ti bini nya, di mi tooi niŋ ka di pa ti bini nya. Dama ti zaa daa kul suhirila Naawuni bɔri ni a niŋ maa zuɣu ʒini vihi a maŋ viɛnyɛliŋga ka ti nya. Zuɣu din kul beni maa n-nyɛ, ka chɛ din muɣisi ma pam ka di nyɛla ŋun yɛn tɔɣi maa. O vihi maa maŋa ti nya. O ba maa kul ku ma na suhu pam. Ti ʒe wuhi ma ni ni n tim kɔpiɛlli jilima. Kɔpiɛlli yi bi ti di maŋ jilima, di yɛn deela jilima. Ok, alright. Man nyɛ nyɛ hankali ni nyɛ shɛm ka a yɛli ma bee? To amaa man mi ni daa yɛli shɛm maa, man ku deei li. Kaanso, man dee ku yɛli a shɛm maa, vi maa man ka ti nya. Vi maa man ka ti nya. Naawuni gaafara. Chɛ a kpe office na m-bɔŋɔ. Ok. Ni kana yɛn ka ti ʒe m-be zuɣu. Ɛɛn, chama. Deputy. Ui! Nyambiya ŋɔ bi niŋdi ka zaŋ gbaŋ baŋ. Nyini n-na kana na a kum puu niŋbu, ka ŋun yɛn niŋ puu yi polo nti niŋ pua, ka a yɛn niŋ o zamba ku o, ka bɛ yɛn a kuli ka a gba kuli ti niŋ a daɣiri puli ka yɛn ŋma ʒiri n-yɛli ni n niŋ puu. Amaa bia ŋɔ yaa ni sabi tab o lu nimaani maa gba n sa kpe o mi. O tab o lu o ba maa ninni. Papa n ʒiya sani what n shiri yɛli doo shiri yɛli doo doo maa shiri yɛli doo doo sa baba niŋ ma gaafara doo doo n nyɛ mani n jɛm ŋun paɣa maa ni daa ku bɛni ka di nyaɣisi ma ka o ma chaŋ tiŋkpaŋ ti zaŋ ti bia na ti ku o ka o niŋ puli ti manija ka kɔri o paɣa maa Paɣakuro maa ni ka paɣakuro maa ti mali pua ka nyɛ manija ni o malila pua ka manija nyɛ ŋun zaŋ o daɣu puli chɛma ni dama o daa be o yiŋ ka kɔŋ puli niŋbu zuɣu ni ka bɛ ti zaŋ tiŋgbani bia na ka o niŋ puli ka o chaŋ niŋ o daɣu puli ka ti yɛli ni o ti N bahalali yaaŋa n-ŋmɛri kuikui. Ka dolibu ni gbaagi sayida kam na zaŋ o chaŋ ashibiti nti lan yu shɛm. Ma wula m-bala ti chaŋ kana ti be Ŋun bia m-bala? Dahalali yaaŋa n-ŋmɛri kuikui. Dahalali yaaŋa n-ŋmɛri kuikui. Dahalali yaaŋa n-ŋmɛri kuikui. Man ŋɔ bia. Ma! Ma! Lukman! Wula kuhiri gooni n-ti bala a ku mi ni ni zaŋ bia maa kpɛhi maa n na yina ti yɛla ti ni dɔɣi shɛm bee o o ni ti zuɣu suŋ zuŋɔ suhupiɛlli maa ŋɔ di kala zaŋ buɣisi o ku dɔɣila nyam. Ma suhupiɛlli dini di zuɣu ka m booni a ŋɔ maa ma mi ni so bia ka a gbubi kpɛla a ni gbubi bi so ŋɔ na maa ŋuna ka m bia A yɛtɔɣa bɔŋɔ na m ma zom Naawuni zuɣu, a ni kul nyɛ bia n-yiɣisina hal ti nya a paɣisara nti nyɛ ninkurigu a ni zaya ŋɔ, a mi nya ka paɣa dɔɣi chira anu. Chira daa? Chira anu! Lukumaan, wula zaŋ bia maa kulisi na yili ŋɔ, ni zaŋ bia maa kulisi na yili ŋɔ, o chira apɔin goli n-zani ŋɔ maa. Di zuɣu di kuli nyɛ o yɛn dɔɣila paɣisari dɔɣim chira apɔin gba. Ma o dɔɣibu ka o dɔɣi maa, dama so dɔɣirila goli zaa. Fine. To mi bɔri ni m baŋ sa ka a baŋ ni kadama a nyɛ Saida. Man ni baŋ Saida paɣa tali. Di zuɣu chira anu dididi n-ku bala. Hal a ni daa yɛli ni o bi mi doo la, man baŋ man baŋ o mi ka o kuli bela o nyɛla o pun yuula dini. Di zuɣu man bɛn sɔɣi yɛtɔɣ shɛli a ni bi so yi gbubi kpɛna maa, ma bɔhim ka o wahi bi so ninvuɣ so o ni. A ni daa baŋla Saida paɣa tali chira anu m-bɔŋɔ. Chira anu. Ka di o ni be yili ŋɔ chira ayi shɛŋa din gari maa zaa, a yɛn ŋmaari a bi durigira. Naawuni gaafara n daa bi durigira, m ma n-daa bi durigira. Chira anu n-daa yi n-tali nahi anu. Yɛtɔɣa ŋɔ maa dina kpari wumbu. Kaman bili zaya ka yɛ dɔri bom mali o ka kaman nafabiliri ka yi chaŋ ti yuugi ashibiti ni ka di ti nyɛla dɔɣim yɛtɔɣa. Naawuni so di dee nyɛ kaman bi so yi gbubi kpɛna ŋɔ maa Saida n-dɔɣi o, di ŋuna Saida ni bo bia maa bashi. M ma kpɛm ti vi o viɛnyɛla, kpɛm ti vi o viɛnyɛla. La ilaha illallah. Shikuru zahim ma, ninkurugu nya paɣa mini dɔɣi chira anu. Ah, di nyɛ ʒiri ka ŋmana nyin kpɛm ti bo. Kpɛma n-ti bo. N kanna. Saida! Saida! Wa! N bia na yɛn deei ma vi. N yɛn deei ma vi. Dɔɣiri bo m-bala ka a dɔɣiri jira? Ka m bo n-kari Latifa kulisi a zuɣu. Yɛtɔɣa bɔha n-kum ŋɔ. Ii! M ma, jira a la bia ka a dɔɣi ma. Ka yi ka m bɔhiri maa? M ma yaa. Naawuni yaa. Nimmohi m-paai ma ka m bɔhira ka a mali ma lari maa. N kum a nyɛ ni ka o bia ka a dɔɣi maa, ni chira a ni bia ka a dɔɣi maa, chira a ni mi ka bia, a naan zaŋ mi bahi ka n yɛli ka a mirigiri a nimbihi lihiri ma lala. Aai o diɛmbu maa, o zuɣu m-paligi ka o yɛri shɛm maa lee. Nyama, o yɛtɔɣa maa, diɛma ka di puuni. N gba mi ni bɔhiri ŋɔ, diɛma ka di puuni. Di zaŋ ma lari fa. Naawuni zuɣu Saida, nimmohi zaa ka m bɔhira maa. M ma, Naawuni zuɣu ka n gba yɛra maa. Nyama ni yiɣisina hal ti pili n dɔɣibu maa, n na ʒin dɔɣi chira apɔin ba, balle chira anu. Di zuɣu di yi nyɛla chira apɔin ka a dɔɣi ŋɔ maa, n naai ni paɣisari bia mali chira apɔin. Chira anu maa di ka bia. So biɛɣu yɛtɔɣa ka a yɛri ka a ʒiya mali ma lari maa. M ma, ma ka chira anu m-bala. Nyama Saida, zom Naawuni, zom a ba, yɛli ma Naawuni zuɣu. A mali ma mi lari, ʒe ka n kana. Saida, a ni ŋmani buɣubili shɛli ni gbubi ŋɔ maa, eh, a ni ŋmani buɣubili shɛli ni gbubi ŋɔ maa, nimmohi zaa ka n niŋ kpɛna maa. A wumya bee o? Eh, ka lan baŋ zinli ku kpalim yoli. Saida, a nya kom ŋɔ maa, bia ŋɔ maa, o yi nyɛla lukumaani ʒimi n-nyɛ o, eh, ka a nyu kom ŋɔ maa, a kuli yɛn ʒimi kasi ka a ni ʒiya ŋɔ maa. Bia ŋɔ mi yi pa lukumaani ʒim, Ka a nyu kom ŋɔ maa, a yɛn kpimi n-kuli lan ʒiya ka a ni ʒiya shɛm ŋɔ maa, deema. Di deema, bia mi ni kom ŋɔ maa, a ni tooi nyu li, dama man dihimi tabili ni bia ŋɔ lukumaani bia m-bala, deema. Ai, m ma o bia ka lan nyini a yi ashibiti kuna nti lan ʒiya n-lan gburiti o maŋ Din ŋɔ maa, vori ai. tɔri ka yiini yila ŋɔ maa ka a di kpuɣi ʒi. Gbaai nyu ka ti ka ti ka ti yi nti n-chɛ a bi baŋ ni a nyɛla takahi yihira, a pala takahi dirili. Kom ŋɔ a bi mi ko shɛli ni m-bala ka yi nyu kom ŋɔ. Nyama, n daa di n kom maa nyu. Nyama Saida, nimmohi m-paai ti maa o deema, nyu n kom maa, nyu n kom maa, di lee nyɛ bia ŋɔ maa n-yaangi m-bala, nyin nyu n kom ŋɔ maa ka n zali baŋ ko nyuri mala bee ko nyuri bi mala yɛtɔɣa n-nyɛli din yɛn chɛhi a noli ka chɛ zilisigu shɛli lukumaani ni zilisira ŋɔ maa, din ka m bɔra ni a nyu kom ŋɔ maa. A nya ni nyuli maa, a nya ni nyu kom maa, ka a yi bi nyu li, a mini bia maa yi zaa yɛn kpimi. A bi yɛli ba yɛlimaŋli, yi zaa yɛn kpimi. Kari ka n kani niŋ kom maa ni ka nyu li maa. Ka na a mi zaŋ na ni a ti lihi ti viɛli, ka a ti kuna ni a ti dihi ti viɛli. Yɛlima yɛlimaŋli, ka n suhu deegi n ʒili la. Amaa a yɛn gbubi ʒi shɛli a ni yɛn ŋmarig o zaŋ guli ti ma maa, din dim mi na zaa. Ma yɛtɔɣ wɔɣila ŋɔ maa, shiri ka bia ŋɔ ŋmara. Saida, a yɛn dihi ma la Maa, nyin kom maa. Nyin kom maa. Nyin kom maa. A mi ku nyu ka nyin yɛli ma din beni nyin yɛli ma. Ah, hey, bɔɣu ni ka bɛ chɛri a taali. Ni a yɛli ma ya ka bia ŋɔ yina. Chɛliya n taali ni yɛli. To yɛli ma. Nyin yɛtɔɣa. Station bɛ nyɛla kuli kala ni. Di paya n kaya hankali yimo baani n kaya bɛ guumi n tana man toro mi taaya nyin tiŋkpaŋ baandɔɣu bi noli di zaŋ zaŋ kuna yɔŋ pubu an gbubi ma an saɣiri li mani n bɛ yimo hali zuŋɔ ŋun na ʒini gbubi bini ŋɔ ka yuŋɔ a yisa ni kuma mini o paɣa di ka ka ti gbubi bini ŋɔ wa ka bɛ shɛm maa ah o chɛ o tana bini maa pa ka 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 yi Yaa kana, n ni pun bɔri mi gba ka a kpɛna ŋɔ. Naani ma bɔ, bini ŋɔ n-kpɛri ma na duu ŋɔ ni, ma bi kpɛri na duu ŋɔ ni. Ka binshɛɣu ka yaa ti pɔbisi ni a mi ni ʒiya zaŋ m maŋ wolisi shɛm. N ku tooi bɔhi pɔbisi a nini bita, bɔɣu ni lihiri a ka bini ti lu a nini ni. Ka bɛ di suɣulo. Ka wani tɔɣa m-bala? Kaman ti ku pɔbisi a nini ka ku vari gbaari ma la. A yi gbaagi wula di yimi. Ah, ma kula kɔbisi li. Ma kula kɔbisi. Di ku di ku gbaai bi ka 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 a ti ku a ti ku shihiri ma la. A ni ŋmɛ n kɔlikɔli maa nima n zuɣu maa nima buyi ka a ŋmɛ n zuɣu maa la. Kamina kamina ka nyɛ kamina ti yaa kamina ti ʒini. To ŋɔ bi yɛm ni di ʒini nimaani. Ka ŋuli bɛni. A ku yiɣisibu. Bo? Man bɔha mi saɣima a ku yiɣisibu. Maa mi so kani. Oyoku oyoku. Maga ʒiya siso ni o baaji siso ni o baaji bi zaŋ na ti ti misali maa ni. O ni daa zaŋ na n daa yi ni o zaŋ o zaŋ ti o ka o zaŋ ti o bia. Woo susu ba di ŋun kuma a fulo fuu. Nyama nyama a nya a kuyisi nyahirila nima n puo A fulo fuu. Nyama nyama Bo. n puo naawuni nyin dee ni bi saɣi ka daa diba naawuni zuɣu eh misali kuma ni kuna n yɛn yi wula yaa kpɛm na kpɛ ni a ti biri ma dama o yi bɛni a bi kpɛri na kpɛ ka o ti kani ka a yi kpɛna ka ka bi ti yɛn ti yɛn sɔɣimi ŋuli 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 yɛn Paɣa n suhuro n niŋli wai n tooi niŋli maa di nyaaŋa n zɔrila vi. Ŋɔ mi vi debo ŋuli bɛ maa muna ko ŋuli yɛn ni a nyɛma ka n ni saɣi yɛli ŋɔ to a mi chɛ ka ti Naawuni zuɣu eh n po Naawuni zuɣu a puli ni chɛ bɛ ku yɛn kparimi duu Naawuni zuɣu ka a ku lahi nyɛ ŋun n tɛha bi mi tuma maa yi ni shee din nya ni ŋun zɔrila vi. Ka pa ninsal so ti ku be laa bini ni zuɣu n-nyɛ ŋun zaya ŋɔ ya ka ninsal yɛn zaŋ a chaŋ. A zaŋla shigi tali chaŋ zaŋ li niŋ ka fulaanima. Chɛmi yaa yi maa o mi ni kana yɛn yɛli o yaa chɛmi da ti naai zuɣu ni a ti bini maa. N ŋɔ ŋɔ yaa ka a gari ma maa n di bi yu ni n niŋ n naai zuɣu n bɛ ni niŋ bini maa bɛ yi yu ni. niŋ ka bi karima kpɛŋ o ka yɛn niŋ. Man di yɛn bɛ ni bi chɛ ka ti niŋ Naawuni zuŋ a puli yɛn chɛ a puli dan chɛ ba ka a gɔri a yu gba di so bi yɛn gbaagi mi chaŋ ti kpari a bi mi n yɛltɔɣa. Nyin de n ŋɔ bi saɣi kuni na n ŋɔ tiri bi naai. To to. Ti bɔri ni gba ka bi nya ti yɛla ni a sɔɣi niŋ bini ka di nyɛla gabi nɛma ʒiɛli. Maa na bi fuɣi na, a na fuɣi jinjɛm maa. Ka n di ku yɛra ka a ku ʒiɛm ma ni. Saha ka a mali maɣa ŋɔ zaa ka n bo n-ŋɔ tiri bɛ naagi. Naanzu to a ni baŋ a ti bee maa ni. Abba! Halimatu Saida Pamsuro Paɣaba mi ka yɛri mu di bi paso di lambi mi Saidatu Halimatu Pamsuro. Ai doli ma. Yee maa. Saida ti bi mali maa. Man je ti niŋ binshɛɣu. Kaman ŋɔya. O ni zuɣu bi ti gbaai ti bi viɛli o. Ka ŋɔya ŋɔ nyɛ a tirigu ka a yi niŋli. Man yɛla Naawuni zuɣu a ni ti ni dama. Niŋ ka ti a yi zaŋ ni yi ta n bɔrili gba ka yɛn niŋ n ʒiya. Ti niŋ ŋuli ŋuli yɛn niŋ a mi shinshaɣu maa hali o ku kuna o bee mi ni ti bɛ bee a bi nya ka. Saida, yɛtɔɣa bɔ a tum maa. Ni na tuun biɛri ka a tum ka n kana ti mali gɔɣiri maa. Wai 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 na n ti zuɣu maa n lɔri ti deeli. Ai kai tim zaŋ zaŋ bali bahi. A ku yɛli ti nyɛ ti maa nini ti kurigi li ka kuli li nini maa. Ni kuli nyɛ ti ŋɔ pun zilisimi. Yɛli a nini wɔri na shini ti ti dam. Ano amaŋmaŋ dibu ka so Naawuni zuɣu yili ŋɔ waachimani. Tamii ŋɔ ka so waachimani tiŋkpambandɔɣu. Saida ka daa nyɛ ni kuli kana ya ŋɔ maa nyin bi nya do so a ni yɛn niŋ kore tani ŋun gbuni ŋɔ bia ŋun gbuni gɔɣisi ka baa gbuni ŋɔ maa ŋun ka nyin so n-kuli gba ka a ti mali amaŋ tiri o ka n zaŋ a ŋme nyɔɣu yaa ʒi ti o ka ʒiya na ti tim bia. A suhu limmi wumma m ma chaɣ n-ti a lahibali yaa a nya zuŋɔ jama chɛli kumsi yaa wumma. Kpaŋ bia maa yaa, kpaŋ bia maa n-yi nti pahi Tamimu zuɣu. Ka yi yi n-yili ŋɔ, Yɛma Saida, nimmɔhi yɛtɔɣa ka n yɛl a maa ŋɔ, yiɣisima. Ni yi nti pahi shee jɛma, Hee Tanimu! Tanimu! Yiɣisima. Dabirigi ʒini dabirigi nyo shee o ti karila kpapili bahi. Kpaŋ bia maa! Kpaŋ bia maa n-yi. Dee, mi ka a chaŋ n-kpɛra duu ŋɔ ni paagi. Tanimu! Hey, Tanimu, chamna. Chamna. Tanimu, tuun bɔ a tum ti ma? Ti ma ka a foola bira kom maa. Ya tuun bɔ a tum maa? Nyini tugo tugo n bɛ kpɛɣu bɛ kpɛɣu ti wahala ko maa na to bɛ ka a mali o durukira eh n pa ko ni pa ka a mali durukira ka a tugo hali ti durugu to kom ti durugu to ti durugu to chaa ti o ti durugu to ti durugu to ti durugu to wuni. Ŋun saɣa ka a dira. Tin kamana alaafee ka ti kamana afa Lukumanu mini Magaʒiya n kana ti paai ba ni n kana ti gbaagi a gbali ni Naawuni zuɣu ni o tumo zuɣu domin bɛ daa tum tuun shɛli din nyaŋ bɛ yaa zuŋɔ bɛ dihiya tabili lala tuuni maa bɛ daa bi mali To Naawuni mi yɛli ti ni ni di tum taali ka baŋ ni taali m-bala, a chɛrila o taali pɔŋ. Domi din daa niŋ ka bɛ kari bia maa shɛm maa, di daa bi niŋ ba nyaɣisim. Di zuɣu ka bɛ kana ti ti bɛ ti gbaagi a gbali ni Ti zaa ni ku nyɛ musulinim ŋɔ, ka a yuli Naawuni zuɣu ka dee ka chɛ taali maa zaŋ paŋ ba, din tahi ti na m-bala. Balima, yɛlimaŋli musulimi n-nyɛ ma ka a nyɛ musu. To amaa di binshɛɣu mi n-chaŋ ti yi musulinsi ni di ti yɛn mali ka di naan chaŋ ti kpɛri ti sulinsi ni. Di tu ka ti yuuni lala yɛtɔɣa maa ni zuɣu. Latifa Lukumani daa lo o la amiliya ka di nyɛ afanim ʒini doli. Latifa karibu ni afanim nuu kari ni. Hataa dee ka Latifa ti mali puli o kunna na nyaaŋa ka m bo Lukumani na ti yɛl o. Ka Lukumani taba ninni ka yiɣisi. To ka daa lala biɛhigu maa, afa m-bɔri ni m bɔhi ti musulinsi saɣiri ya. Naawuni di so yɛlli kam ti mali ŋɔ ka ti bɔra. Domi Naawuni yɛli ti ni tuuni kam ka nir yi tum li, di mali sandaani. Domi a yi yuli ŋun Naawuni yɛtɔɣa puuni ŋun yɛn yɛli ti hali ti yɛli ti ni, Ni mu'minu kawiya khayrun min al-mu'mini da'if wa fi kulli khayr. Musulin so ŋun nyɛ musulimi ti daadiini ŋɔ puuni ka boli a maŋ musulimi ka paŋdi a maŋ musulinsi maa puuni, nyini ka Naawuni bɔri gari musulimi kam ŋun beni. Paŋmaŋ maa mi zaɣ yinga nyɛla so tum a biɛrim ka a zaŋ biɛrim maa zaŋ niŋ a puli ni ka chɛ di lan taali. Dini n-nyɛ musulinsi maa. Di zuɣu afa m-bi ŋmarila noli. A yi kana ti yuli ti daanabi, anabi daa yɛli sɔhibenima ni bɛ cham ti kurigi musulinim kɔba n-zaŋ na ka chɛ chɛfirinim kɔba bɛ ni daa yi tuhi tɔbu ka bɛ kuri ba. Ka bɛ chaŋ ti kurigila kɔb shɛŋa din nyɛ kɔb piɛlapiɛla, ban tɛhi ni kɔb piɛla maa musulinim kɔba m-bala. Musulinim kɔbiga sabigimi ka shɛli mi n-sabigiri li maa bɛ tum o biɛrim ka o je biɛrim maa zaŋ niŋ o ni. Dina n-sabigiri kɔbiga maa. To di zuɣu ti pahi n-suɣil o musulinsi ŋɔ dahim barika ni di tum a taali ka ti chani tooni. Afa Lukman, bɛ wula n-nyɛ li? Heen, binshɛɣu kam suɣilo n-nyɛ li magazi maa. Heen. Yɛlimaŋli m-bali mam. Naam. Naawuni m-pahi ma ka yɛlimaŋli musulinsi puuni di tuya ka yɛlli muɣisa ka a yihi li yɛli. Lala n-nyɛ li. Ni yɛn yɛli shɛli ŋɔ maa yɛlima Dagbaŋ kpamba yɛli ni a lu nyin yuli maa tuushee di lihiri a lu shee. A nya yi biɛrim shɛli bɛ ni niŋ ti ŋɔ maa, Naawuni zuɣu ti n-daa ti la yɛda ka yuli tu Lukumanu ba ninvuɣ maŋ tali. Naawuni zuɣu dina n-luhi ti ŋɔ maa. Lukumanu ba daa nyɛla ninvuɣ suŋ ka be viɛnyɛliŋga, ka mi ninsal bini m-bɔŋɔ. Man yi bi mi ni Lukumanu ba ni kpi maa, yili maa lɛbila yili vuɣ ʒɛya maa. N naan ku kpɛhi m biŋ nimaani ka chɛ Lukumani ni daa kana ti yɛli ma yɛtɔɣ shɛli maa, di wuhiya ni o bi nya wubisibu. Dagbaŋkpamba mi yɛli ni Naawuni paɣ ŋun dee ti wumsi bia Naawuni zuɣu, to nimmohi be yɛtɔɣa maa ni. Alhaji Dagbana pahi n suɣili a yɛtɔɣa maa zaa mali yɛlimaŋli. To di mi be ti bi yi Lukumani sani, ti bi yi o sani yom ka n daa bo ka kɔŋ yimaani man daa pirinla yaaŋgi zuɣu ka niŋ din bi tu. N daa mi ni niriba n-su o, n daa mi ni niriba n-dɔɣi Latifa di zuɣu zom Naawuni pahi n suɣili o. A nyɛla yulilana ka lahi nyɛ jilima nira, zom Naawuni lihimi Naawuni ka chɛ ka Oh! baŋ ma. Zuŋɔ a baŋ ni nyɛla yulilana ka nyɛ jilima na. Amaa teemi ni a daa yɛli Latifa ka o kana ti yɛli ma ni yi yili n-viɛla, di zuɣu ka o nya ka kuna ka n zaŋ ya ti o, n zaŋ o ti ya maa. Pa lala nir n-nyɛ ma, ka ninkurikuri lan nyɛ ma. Chaŋ n-chɛ ka zuŋɔ ka a baŋ. Ɛhɛɛ, yi yi fo ka ʒiya maa, m mi mi ni dahin shɛli yɛtɔɣa din yi kul chana, di mali di bɔhibu dali. To di bɔhibu dali m-bɔŋɔ maa, a daa yɛli Latifa ni yi yiŋ viɛlim zuɣu ka o kuna yili maa ni. To ka m bɔri ni m baŋ ni zuŋɔ Naawuni gaafara di pali Naawuni zuɣu. Latifa di pala ninvuɣ so ŋun kuni yiŋa. Lala bia maa, n naan tooi yul o, mani n yuli Latifa hal ka o ti zaya ŋun za shɛm ŋɔ maa. Bi zuɣu mali puli maa, n di mali soli ni n yul o. Naawuni zuɣu n dih o ka yul o hal ni n yaɣi ti tariga. Naawuni ti ku a nyɛvili. Yɛri ŋuna musulimi n pun Di maa ka taali chɛli taali. Maa di zuɣu ka n daa pun yɛl o, Yi o zaŋmi o niŋmi imaani niŋ o suhu ni, ka labi ma maa jɛma ni nyɛ shɛli, o jɛmbu, ka suhimi Naawuni. Bia nyɛla zaɣ gaŋa, n Duuma Naawuni ni zaŋ ti o, ka o wum yili maa biɛhigu nyaɣisim. A bi nya n Duuma Naa ni lɛbigi biɛhigu maa ti ti. Di zuɣu ŋun paɣa n-nyɛ li zaŋ ti tinima. Ŋun paɣa n-nyɛ li. M bali maa, m bi yuri mi ka n suhu yiɣisi maa. Di zuɣu chɛ n taɣi. Di di bi saɣi ni a ʒiya ka n suhu yiɣisi. To amaa yɛlli kam ni mali di zuɣu shee maa, Lukman daa ti di nini ka di biigi n suhu pam. To musulinsi daalibarika a ni yɛli maa n wumiya. Isma, Isma, Isma. Naawuni yɔri samli. Alhamdulillah. Naawuni ku mali biɛhigu maa ti. Lala m-bala. Dunia ŋuna shee suɣulo. Yuŋ ni wuntaŋ ti bi gbihira, bia ŋɔ ni ti ku zali puli zuɣu. Dama o ni niŋ maa, n gba yɛn nyɛla yaaŋa. To di nyɛla, di zuɣu di kana ti pahi lala maa, shee ka yi zaŋ suɣili o ka Naawuni tum Anabi Ibrahima mini Saara ti wula daa nyɛ bia ŋɔ ni kuna kpe ŋɔ, o ni daa zo n-kuna n-daa yɛl o mi. O ni daa zo n-kuna n-daa yɛl o, niŋmi suɣili o. Lala n-nyɛ li, Naawuni ŋun mali o zalila sokam zaŋ ŋun ni bɔri shɛm ka nyin ni bɔri shɛm. To di zuɣu ti yɛn tum tuuni kam saɣisim ba ban yuli musulinsi. Ɛhɛn, ti ku tooi yɛli ni ŋɔ maa zalila tarigi maa, ti mi bi lan bɔri li, Naawuni taɣiri zali nimaani. Amaa tuuni kam ka Lukumaan yɛn tum, ŋun yuli Naawuni zuɣu ka niŋ li ni bɔri shɛm. Suhumila Naawuni, lihimila kpiɔŋ.